Cin Cin kai lawm. Tu hi August 26 thla dih lei kan phan i Chinlung Media tlangaunak in tuzaan ah hi nan nau le nan fale kan rak chuah ṭhan tikah hin kanmah kan fimthiamnak pakhat hmanh um lo. A zeiti si zongah kan dothlennak cu kan dirpi ve awk a si ko tiah hika hin nan fale nan nau le kan rak ṭhu. Chimsualnak, palhsualnak, relsualnak tampi lai sihmanhsehlaw na kan theihthiam cia bantukin tuzan zong na kan theihthiam lai tiah zumhnak ka nei. Hika hin rethei ngai in zing ar khuang in a cin cin siseh khun khun siseh zing siar zan siar te nan retheihnak kan philh lo. Ho zong nih kan philh lo, kan theih ko hna. A bik in tuzan ah hi USA ummi Little Rock Chinland Club Chairman Pu Ni Uk nih na kan telpi caah na lawm. Na caan sunglawi na kan pek i kan lawm ti kha chim ka duh. Chinlung Media tlang kan au fate ka chim lengmang mi group kip ah kei le bang cu zan khat ah 46 group ah share ka tuah lengmang. Admin nih tlaih lo tein na kan thlah piak i group nih tikhan heh tiah mizapi nih an theih tikah khan group admin vialte nan dihlak cung kan lawm ti kha chim ṭhan ka duh ko. Tlamtlin lonak, palhnak, chim sualmi vialte na kan ruah thiam ca zong kan lawm. Miphun dothlennak ah hin nan thazaang nan chuah cio, kan chuah cio. A bik in Chinlung Media in zanchiar te bia kan chimmi hi hihi a hmaanmi zong si ko. Perhmi um lo, namhmi um lo. Kannih cu mi soi kan pakhat kan soi lo. Mi zeitindah kan komh khawh hna lai i zeitindah hmunkhat rian kan ṭuan khawh lai tiah rian ṭuan a sawmmi kan si ti te zong kha van langhter ṭhan ka duhmi si. Tuchun ah kum ruk chung kan kal cang i Chinlung Media thazaang a pemi hi million in sorry million in sawva nan chuahnak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha nolh ṭhan ka duh. Cucu a pakhatnak siseh law donnak ah a pahnihnak ah kan dothlennak hi kum ruk chung kan kal cang i hi chungah hin zeidah kan cawlcanghnak a si cio ti kha chim ka duh. Ṭhuan ṭuan in kan zoh sisi ahcun COVID he hram ai thoknak si i dothlennak ai thoknak si i he tiah mi thinlung a tho i cucu kan ṭhawng ngaingai tiah ruah khawhmi si. Cucaah cun kum li kum nga chung kan kal tikah hin hihi kanmah duh ah zarh khat ah tei kan duh, zarh khat ah luat kan duh, zarh khat ah freedom kan duh sihmanhsehlaw zei thil paoh hi kan duh ning tlamtling selaw minung zong hi kan um ti hnga lo. Cucaah cun kan duh ning tlamtlin lo tikah zeitindah khua kan ruah awk si? Kan lungsau awk ma si? Kan fun awk ma si? Zeitindah khel kan ruah lai? Vawleicung thil rengreng hi phun hnih um zungzal. Ṭhatnak kan ton ah chiatnak ton kan i bat. Ṭhatnak chiatnak kan ton ṭhatnak caan ton kan i bat khi bantuk khi kan si. Kan dothlennak kong kan zoh lengmang tikah Pathian lam a kan hruai i kan van ṭhawng cuahmah i kan van a ser cuahmah i Kawl ralhrang umnak zong heh ti kan van det cuahmah hna kha tikah mipi kan lungtho ciammam i a phunphun in pengtlang group in heh ti kan dir hna i pengtlang 17 18 19 kan dir. Takhan kan um hna i kan ṭhawng mei alh in kan alh hna. Zaangfahnak tein atu hi update rak lut cuahmah le tlawmpal ah ka va chim khawh update ka van pek te lai mu. Mei alh in kan alh hna i cu kan mei alhmi cu duhsah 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 a mit i tu hi mih thai ti ai tim phun in kan um. Cu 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 a si awk si maw? Cho chuah kan tim. Cucaah ta cho chuah lai a har tawn. Cucaah cun a caan he tu lio hi kan tha kan chuah caan hi si i kan ṭan ruan caan a si i pakhat le pakhat toidor caan si i zeidah kan bawmh khawh lai ti bantuk hi kan ruah caan si. Cucaah cun kan dihlak khua tuak hna usih. Atu kan dothlennak 2021 bak ah khan. CNF kan timi Chin National Front kha rak um hlah selaw Laimi dihlak ah kan um hnga ti kha tuak lo awk kan ṭha lo, ruah lo awk kan ṭha lo. A dang kha kan namh hna si lo. A thlurpi cu CNF kha rak um hlah selaw zeitindah khua kan sak hnga timi kha ruah lo awk a ṭha lo. Kum 30 an rak kalnak experience Mirang holh cu experience an rak neihnak an rak ṭuan chungnak vialte kha bochan an rak tlak. Annih cu international rian ṭuan kho cu an duh American ah cozah an chawn mai ko. An duh China na chawn mai ko. Sihmanhsehlaw kan duh ning tluk in hma a kal lo tu khi si. Cucaah CNF hi rak um hlah seh zei zeidah kan phanh hnga? CNF hi kan nu Chin mi kan nu kan pa an si ko. Cucaah cun tlamtlin lonak a tam leng luang lai. Sihmanhsehlaw anmah ah hin kan fun i anmah lam sialmi hin kan dihlak kan kal i cucu a ṭha bik si ko lo maw ti hi tuchun ah khua pi a ka ruahter. Kha kan nau le vialte hlei nga hlei ruk duhsa duhsa in kan tha zor i mei alh in kan alhmi vialte kha duhsa duhsa in atu hi fur a tla cu thli hrang cu thingkuang kiak cu tiva luang cu kha tikah kha bantuk harnak vialte kha a dang vialte nih kan tem kho taktak lo kan mei duhsah tein alh a ṭum ziahmah hi cu caan ah khuaruah lo awk a ṭha lo. Cute cu van chim ka duhmi a si. Kha kan ram kan ralkap lawng maw a si lai? Ramdang ah Pathian na zaang kan zaangfah i kan ram ah ABC zong thiam lomi pa kha nang kha Pathian a za cang tiin van in a kan cawi i atu hi ram 16 bak ah Laimi kan phan cu. Ram 16 ah kan phan i ram 16 a phanmi cu vei minung ting khat hei ti ko sih. Average in minung ting khat hei ti ko sih. Cu hna na khuan kan kal, cun kan kal le kan ṭhawng ngai. Sihmanhsehlaw tukum cu plan kan van thlen ve ai. Kum caan cau a suah tikah kan kal ning peng kal kha a si ve lem ve lo. Cucaah 2026 cun plan kan van thlen i a Khrihfabu cu kan ralkaih awk caah hal a si ko. A khua kha um ti lo pumpak bak in individual in zapi lenkai nan si. USA in ka chim lai. USA state 50 kan um i Laimi umnak state 30 rang lawng si. State 20 kan um lo. Cu vialte cu tukum kan ruahmi mitin si ho, tukum kan plan cu matin si ho tiah he tiah nan khua cio, nan Khrihfabu cio, nan pengtlang zeizong vialte chimh le rel dih nan si. Kha vial a tawinak kan si ko seh. Beng i har caah mu. Cucaah cun minung tingkhat kan umnak chungah hin USA ah hin thong 60 kan um ti ko seh olnak in. A dang ah thong 40 ti ko seh olnak in. Cucu minung thong 40 cun kan fale um rih hna selaw minung thong 15 nih a tlawm bik i kan halmi 1200 minung 1500 minung 1500 nih 1200 tho usih law million 18 chuak ko. 1200 cu tlawm tuk cu. Pathian nih damnak aan pek, ṭuan kawl khawhnak aan pek, 1200 cu tlawm tuk. Million 18 bak chuak. Ah, zeiti si zongah vei nungak tlangval kan thawh ve lai, kan zuam ve lai ti hna selaw minung 20,000 nih 1200 tho selaw million 24 chuak. Million 24 cu an tam tlawm lo. Kan ralkap an pawkhim lai, an tha nuam lai. Kha tikah khan zeizong kutken le zong vialte tlamtling ding si. Cucaah cun kan tuah khawh ko mi khi kan tuah lo. Cucaah cun luat na duh taktak maw? Dam na duh taktak maw? Hnangam na duh taktak maw? Ti hi kei cu tuzan ah chim ka duhmi si. Laimi a kan hruaitu vialte hmunkhat ṭhu tuah u. Mi tuah khawh tuk si mi. Rianrang in tuah khawh tuk mi si. Kanmah lawng na kan mawhchiat cu CNF lawng heh ti nan mawhchiat. CNA lawng heh ti nan mawhchiat. Kha Khrihfabu kha challenge lo hi mu. Aban a ton khan ca bial aban a ton khan caah. Laimi Khrihfa sinak kum za leng kha centenary puai kan tuah cang kha ah kan fun kho maw? Atu USA Khrihfabu he minung 30 hna an um. Minung pahra hna an um. Kuai lulh si ko. Cu caan kha vialte kha khoikan dah ka rat timi hi kan theih. Mifim nih cun khoikan dah ka rat hawi thar kawl law hawi hlun philh hlah ti bantuk kha si. Khoikan dah ka rat ka lungthu ka tappi khoikan dah ka rat timi hi kan philh lo i hi thinlung kan neih si ahcun atu thla hmanh ah atu zan hmanh ah thil a cang kho i thawng lian taktak in kan a cang kho ko timi te kha van chim ka duh mi si. Ka bia sau ngai cang. Host Cin Cin kai lawm.